tingki on, eda na manjalo arisan, ba, arisan pembukaan pertama. Dison ma dibaen kuota sinamot ni arisan, ba mudah-mudahan ma tu joloan ni ari on eda sinamot arisan on, molo tung na pakeon ni eda tu usaha ba sai lam tu merlipat ganda ma marlaba. Molo adong ma parsikolahon ni eda, ba sai malona ba tu lancarna, ingat ka balga-balga. Ikhlas, ikhlas. Mudah-mudahan gabe boni na dipapungu muata do marhite tangiang ma tutu. Baen mudah-mudahan baen sai boni na denggan ma tutu tu joloan ni ari on di hita saluhutna. Nang songon i nangkiningan sipanganon dibaen eda, tabo do tutu. Nga dibaen eda lapet, kopi, nga bosur hami manganhon i, ba sai dijalo eda ma gantini sian Tuhan, ba sai sehat-sehat ma hita saluhutna, ditambai rejeki ma di hita saluhutna. Nang songon i, ojol hupasahat ma ate. Ndang, hata ma, Bang. Jadi, langsung ma jo. Nantulang, piga halak ma hita sude asa? On arisan dison adong 28 KK kali 200. Nah, adong ini. Yang terakhir, yang di paling bawah. Oh. 30. Iya, 30. KK. Nah, lumayan be nga balga ba. Mulak modal. Mulak modal ini. Pasahat hami ma arisan tu hamu eda se. Musik. Musik, musik. Nang songon i, di bulan na ro hami ma na manjabui ba. Arop situtu do rohangku di haroromuna, asa reta hita saluhutna tu bagas nami. Di dolohan do jabu nami. Molo di rura ate, di rura on. Dia molo on di lombang. Jadi, mauliate ma di nantulang nami na naeng dapotan tu bulan na ro. Naung pasahathon sinamot ni arisan. Jadi tu hamuna lae nami, ito nami. Hah? Apa? Enggak. Orang baru. Oh. Perkenalan. Oh, ya. Untuk